Yum. Kukuha daw kaming rambutan. Lakad na nak, dali. Ano yan? Dirty yan? Tara. Oh. Yun. Rambutan. Pero dito kami kukuha sa malapit. Yun, swag. Aba. Aba. Tara. Kukuha si Ambal ng rambutan. Oh. Sanak? Dito. Oh, abot mo rambutan na yun, no? Oh. Ang baba. Kuha. Kuha ang rambutan. Dali. Yun. Ari. Oh, kuha rambutan. Dali. Wrong ring yan. Mga idol, kaya kulay green. Pero hinog na yan. Kuha, kuha. Kuha. Bilis. Oo. Oh, kuha, dali, kuha. Madami pa yan idol sa taas, oh. Kulay green lang talaga yan. Mababa lang. Tayo naabot lang na kambal, oh. Oh, kuha na. Oh. Oh, bilis. Oh. Oh, Kira. Ba. Kay daddy? Oh. Hi kayo, hi. Nak, hello. Hi. Hello.